Kiorana, konnichiwa, malolelei, talofani, ni hao, aloha, pakalofatu, mahalo, pancho, talofalava. Aloha, stai. Stai, stai con fora. O leo o mai o salenga malau ya sengone. E fa fitaia le fainga malo.
Mapati patia manuia. Wainu wailo watuno. Tijd. Even vervangen. Aló, dai, amplifica. Text my lemon, I'm
Alo, ese pat mai ahora pesangone la na fafianga. Alo, faftai. Introducing our courageous Manu Samo boys, the champion of the IRP 2010. Here they are. Ese pat mai molta to taito fitu leo tau no usangone. Yeah. We sent a flight to get our boys for this very particular occasion. The captain, Lolo Lui from Watai and Sangone. Walamai from Palauli and Pungasabay Joy. Officer Tabaredas from Malie and Baipua. Alafuati Fasliba from Afrenga and Payai. Mikaele Pesamino Tapuikuka from Mailale and Sangone. Reverend Alabasa
from Bailele and Samata Sabay. Paleto Lupe from Bailele and Faluma Sabay. Simaika Mikaele from Bailele and Fangaturi Sabay. Alpha Ayono from Pastor and Sangone. Pautuoto from Sasina and Kualunga. Alatasi Tupou from Payala and Bailoa, Amrik Samoa. Timoteo Yosua from Bailele, from Bayala, and also from Bailoa Upalu Atutuila. And the number 1 coach in the IRP, Stephen Pitham from Sangone. Come on. And Mr. Manager also from Sangone Sabay. And Palfa. Tausa Famaoni Lalomilo Samoa. Why not a round of applause for our boys? Alofa stai, dai le fate via. Alofa stai, stai fa via, ole lea. Le taia o le tsunami o le taia o le whaanoa ma le tangi E tala o le whaanoa noa ua so o ai le la lulangi
Lele ora se la wa malele lona tinga ua ula mai e matangi e ala fai mai manua e poi ai le fola ula le sami e le ito asale langi e le o senala foa foa malana tura o aso lo lele aso le tinga eso o ale manu maso e o onai folanga le atua fa ano ua mali e la tainu io talo i mata mafutanga motusia whanau mama atua e fa amai se mai o e i whina ngalo ua manu anu Avatui ai la ufatunga le anganga o le whawhetai wha amalo Ile mamalu o le atunu o e Samoa i sisi fo E kalesia ese wha apea o fisaulo tamalo O fa'ala poto ngā o kamupani au aloto usao E tele i fa'atali Le taimi o le tsunami Sa e tulai Alu e la pea Fa'atina le alofa Ale feso asoani Olo taulai loa Samoa Ole atawi mai ile lani Samoa iatunu i fafo Se wa mali e o Alors, tai, tai de fofon, tai fa fia. Bye.
Alo whaftai e se pati mai, mano tātou tuno. Nā o tau lunga mai, whai o mai. Mayama lewa. Mai lo ngu sa la fai. Kulo wako ile. Ia maulunga nge yas. Lewa. Mari falo ile fionga ya lelua. Ia la fionga foi ile ko vanga le malo amnik Samoa. Lewa ko ai laulaule. Le afe kala Amerika. Kala ile sa vanga ile fionga ile. Ile ko vana fionga ya kongiola. La fionga foi ali lua. A uma lo alava la usasa ko ngola e si no ko wa ko am ko toge. Alo va kai ko aulo ya la ko yo de malaide. Kapo i si sirange de. Sa sana na e mari wa ko aulo. Kai dama Paulo Aí ele faz ele. Eu moro comando. Alo whaftai, ia se mai se patipati o tātou tunu, leo tau lunga mai. Aftai tere leo whionga le kovana, mani kioko. Leo whionga le tānia, mani santua. Ia o le nā ua tau lunga mai a le whawhiwhianga foi a meisi le pese whaalanga nuu mātango fie. A le whianga singona le pai aravele ia sa mo le oi sa lira mai ava le mitua, maupu ia sa lenga. E pei foi le lautungi ai e whapena o no lātou. Pese pese ina pese whaleanga nua wā foi le so.